Bele-bele kan hambai sengoro tini ta bimol sini samung kereng hasten tipra hasten joton cilai kaisa sini mung manjak bele kan samung kereng bini khat samga khatuma panda eba condolence jagao phaimala phega tabungni katal je MDC mannai MDC ingkha abon porkhe tawi EM bo EM ni bo sports youth affairs ni bo tamna executive member sini takuk suel bobo khoroksa samung resabnai borok sengjotono sino agin simu sino boba tini oro malai pheka bele nono puila ono ang personally bele keno khatungkha tamni bagai khatung abong hangke nung puila ono escort yakari rekha sini tipra sarang do phani bagai samung khai tongnai tipra hawo berai tongnan bagai nung je escort yakarmani gata escort to kabangma borok tongo abo no nung je borngon jena ya we aroni se rang rok bai jate development eba ke bon noyon sini haste otep khajak tung ni arte kaisa je nung puila o maso nung puila je EM ngai je sellary mankha abono bo nung haino na ya we nung nok tangnani bagai parao thangai kamio thangai nung je khlaimani obono nugai ang puila ono no belai belai khen nung oma haje samong khamani non nugai ang belai khen spare rangkha tai puito bo thango tai bus kango bo haino te kaham kotor tebo samung khaya nakni ge nona ang puilawa sanamu sungmani ge nung je escort ya karei rnani o je bukha ebong busu jorati ni bomahai wan chugei nang bufurun chime wan chugei naki na borok bai to nang salja salni to soli kha na salja ban cholia ko bahai bomtei actually ang singje o jaga busai dong jeng ne ta hini chongja kha chini public bai hamsang man bisi chongja kha chini samong jeng chini khlai chi samong chini public bagi hingke obono ang wan suk abani personal opinion do abang ke buni amani ya ang nangja gyo tang hingke ang public samong khlai nei si hingke ang tangli security puri tong nang nei ba ani bagi buni bagi ya jeda chin buwa grabti ya ang tatam sujanai tang buba grab ang punia ang kis buba grab chongri jaka ramchandra naikonan bagi abani ta responsibility ramchandra ron naikonan bagi ta EM rekhat abani yagulo job to tipran chin lokor naikonan aban bagi buba grab lekhan hambai inge ang omon wants to go samung baise chin lokor naikonai hamjang baise lokor naikonai hiaba tomung samuni bisintia eba BRP culture tomon bisintia abono bagan ang wants to ka jeta ang nanggre yak tabuk obono ang nangari mo cholibo jeta escort no tui tongari apon ang cholibo goma ki ang wansuka ang to kuno omahai kotor borok be jeta ang uklo bosang security khobiman toni jangnai jeta ang security kerigan ana bunyo mungsa hamya ano khlai khine tai ki ang omor wansugo ani lukuro an loge hamjangman tong bong suriman logi tong ang mungsangya aun bagi ang escort ya karne obo namana abong khani ni kaisa wansung mase nung sai sung ang kotoria khobjang na ya haya nung kha koroksa jana protinidhi ngai tha keno karon o hasa ko birudi dol nono saje yang nai borobo to tongui mano he diba abono kaisa je o je bkha ni je confident ni je samung nono je ama hai kebeng mung ban joli nai tongnai phano nung kiriawe khatore je chu mane abose belaike wana mani te hamjang mani kaisa podeke phani mano tamni himba nung saka chin buba gra bahai na escort tuya ang hai borok tuinai na ni arte kaisa je nung je puila je wan suk mani ni je sellary nung je man mani buila khatung khaja ke puila sellary mang hangke nok nukhung maise abo bai kaisa wan suk mung tongo ge phiaba nungle society ni bagai keri borok no nok kuatai klai kisik nisik tongnai rong nang chubama ni bagai abo kaisa spare ngo nung abo busuk jorati buskang rogo bonong mahike busuk jorati chubama ni tai ni tamu imang tong tibra dokhani samung khena bagai ang oboro man su gota ge jepra ang election campaign na thangka abro ching of family nang nu buka boni ke palik ko no ang khana buka jeta bro boni live problem face khlai tong eba birman mani tong nga wan su ka ang agi bo basu nima jarang sabuman tongo inor YouTube project kene mana jeta neta no public snambu public no neta snamya je borok je chugye borok se jeta bud sebui tini muka thane bud sebui tina no position tuni feman ngai ang stok feman a jaga ni a samuna ang tang bon ya tongne aban khlai de tongo yang bo buningi saya ani musumani abo yang apun je bur bo ana bini kepal bin man koran sai kena wan suka ani wan suman tongo jeta ang jepuru kishe misha pan an yaw dinani chugana
apur ang bono difainai plus amo bai simia ang bono nok bo tang dinai bono tabuk bini je mar bo BPL deserve khlai bo BPL card mane bo deserve khlai yo jeta bini family kun krai abono bang rinai bono tei bono nok bo tang rinai tei bini naikol jak thangnani bini nukhung abono bang wan suri tang bon bo webo ang bono khlai rima tei chi leaders bo lokitong abon khlai ni bo Hingga nung to tabuk sini ADC hapang ni khoroksa executive member youth affairs ba sports no tui nge nung sini sikla sikli rong no tamo thwngmung boma hai thwngmung rong no tui nung samung khaina ni buskango wansugui tong যেটা চিনি কমন যে আগে হাপাং রক তংফুং রক যে খেলাই থাংমানি আবো তো কন্টিনিউ খেলাই থাংনা ফুটবল রক যে ক্রিকেট রক যে गोबां मा जे गेम आउट खेलाई थांना बाट आं इम्पोर्टेन्ट रिनाइते कैसा हंगा चिनी ट्रेडिशनल गेम जेटा चिनी स्विमिंग तंगो जेटा चिनी फान सलाइमा रक कादों कामा रक सकी लाथि हुइं कमा रक tei kulok marok amti गोबां मा चिनी ट्रेडिशनल गेम तंगो आ ट्रेडिशनल गेम जों फोकस करि चिनि स्विमिंग जों सनामना hingga bele hambai omo haini ni je wansuk tongmaro kha khayo khlaimana hnei nung to sibo sikla jora phan bo kwrak wansumung kwrak thangnani phainani himtini ni phan kwrak te kaisa paithak sungmung gangke obon sunamu songo nung bo khoroksa jora kaisa khoroksa singer nung kabangma mobo masaka rubu resapkha nung bo khoroksa resamung bo sikya nung composition bo khayo nung saiman na siniti prahasto jotoni silai tongke sebo tongo thangnani phainani eba kheba beba no grei nok ni eba mane silpi rok belai kheno tipra hasto sinti para sorok chubamung ba hamjongmung eba kheba set maya nung borong ni bagile busu jorate kisa misa pano wansuk da wada wansuk no ni wansuk nai tang wansi da jeta chini resam na kereng masana kereng je man hai tongmani borok je man thena ma yang tongmana abang tiklai nai eba sanai bong pharang bi sok nai tangki ang jora man khaba susukman khaba jeta ang bong bai kok sanai bagi ang jora na borong bagi thepanai na khaklayo ishor ka hangping toni khangke salsa o jora ang mani mana ni dai joto lukurne hamari bai ang jora mani mana ni bele kana hambai sini executive the youth affairs ni EM sini takuk suel no bele keno hambai yapharu nung tebo kujuk saka katung sini to phani bagai sini society sini borok do phani bagai tipra motha ngai je thanchani je mario tebo borok no thancha khlai sini to phano tui duli kujuk saka o hayung ha kotoro sini mungrei manthong hunai bele kana hambai seng nainai nini samurong tai dong ni suma bung manthong hunai bele kana hambai